Ko ado jo kawan Sutan ndak ka baralek ko. Ha, katonyo, inyo sadang masalah jo, Buya. Baa ko masalah? Iyo, ruponyo nan padusi ambo ko sasuku jo ambo. Caniago sukunyo, ceknyo kan. Tu. Jadi, nan inyo Caniago lo. Kecek keluarganyo ndak buliah nikah. Ang sadatuak ang ko. Sapa iduang ang. Jadi, cubo lah paniang lo kawan ambo ko, Buya. Cubo bayangkan dulu, Sutan lah. Ali jo Fatimah. Dakek hubungannyo tu. Apolai labiah lo lai kalau kini awak nan sasuku, kadang lah antah kama-kama kaiknyo lah bapuluah-puluah baru manyambuang. Iyo, batua, batua. Jadi biko, makonyo awak kambali ka agamo tadi. Soal sasuku ko ambo dapek carito dari urang-urang tuo. Ya. Baa kok dahulu diharamkan sasuku. Yo, jadi ado latar belakangnyo. Ya. Latar belakangnyo tu justru syariat. Oh, syariat, Buya? Makonyo awak harus tahu sejarah. Yo, yo, yo. Cuma sayangnyo carito ko, ya, banyak disimpan oleh urang. Dek nan tuo-tuo. Karano lah payah manyampaiannyo. Yo. Jadi masalah baa kok dahulu niniak mamak awak ko mangharamkan sasuku itu bukan karano alasan adat, tapi karano alasan agamo. Di ma lataknyo? Ya, alun nak masuak dek Sutan tu, Buya. Alah makan Sutan tu. Alah tadi, Buya. Yo, kan tu kok alun makan ndak talok lo Sutan narimo kan, iko lo tu. Diamankan dulu. Iyo, iyo. Buliah nak jaleh pulo di mamak ambo jo ambo bagai tu, Buya. Iyo, baru danga kawan. Jadi, manuruik urang-urang gaek-gaek awak ko, termasuk mungkin sebagian datuak kan. Dulu itu, urang sasuku tu kan saonggok-saonggok di nagari tu. Misalnyo bagian siko ko hanyo urang suku A, suku B. Nah, urang dulu rumah ko, nan awak tahu di kampuang-kampuang dulu, rumah tu sebelum subuah lah bukak, beko malam ka lalok se kunci pintu, nak. Nah, kemudian banyak dunsanak, banyak tetangga. Rumah ndak lo ado paga dulu doh. Ha, urang masuak se nyo. Ha. Karano ndak ado pangana buruak-buruak untuak mancilok, untuak iko itu doh. Nah, mande-mande nan punyo anak bayi, ha, baanak bayi dulu, nyo kan balalokan di buaian tu, ha. Buek dari tali tu, dari kain panjang tu, ha. Ha, tu. Nah, kamar mandi dulu ado dulu deh. Urang kama pai mandi, ka tang aia tu buek ka pincuran. Pincuran. Mancuci baju kama urang pai? Iyo, sinan juo. Ka tang aia. Nah, anak lalok nan mande ko, baju lah banyak kumuah, pai mancuci sabanta ka tang aia. Siapo tahu anak lai lalok jo sampai pulang. Nah, takah-takah itulah kajadian, ado nan ka lapau, ado nan ka balai tu. Anak ko jago manangih, tadanga dek dunsanak, tadanga dek tetangga. Eh, anak si fulan nangih, inyo di pasa, inyo di batang aia. Nyo naiaklah, kironyo anak ko ditak, disusuanlah dek tetangga, disusuanlah dek dunsanak nan sarumah gadang. Nah, urang awak ndak samo dek urang Arab. Kalau urang awak kan ndak bacatat sia nan basusuan. Akhirnyo banyak dunsanak sapasusuan dalam sasuku tu. Satu lokasi tadi. Yo, karano situasi yang mambuek takah itu. Nah, dek banyaknyo dunsanak sapasusuan, nah, niniak mamak ko lah ragu, sia se nan ndak sapasusuan, sia nan sapasusuan. Makonyo dilarang manikah karano syubhat. Karano lah ndak jaleh nan sapasusuan dek nan indak. Beko jan salah. Mako dilarang manikah sasuku karano banyak dunsanak nan sapasusuan. Dan sapasusuan ko kan aturan agamo. Yo, syariat tu. Urang sapasusuan ndak buliah nikah. Yo. Nyo tu. Nah, dek itulah makonyo dek niniak mamak dilarang manikah sasuku. Nah. Gara itu mah ya, sampai kini kambang jadi ndak buliah ya. Nah, cuma kemudian, wah, generasi ko lah berlanjut sekian lapis generasi, nan sebab iko ko ndak dicarito. Ndak carito. Jadi, iko lah ruponyo di adat Minang mako ndak buliah nikah sasuku. Tu. Nah, iko ado kaidahnyo ko, baa kok kini halal nikah sasuku. Ado kaidah usul fikihnyo tu, "Al-hukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adaman," kata para ulama kita. Suatu hukum atau hukum itu, dia beredar bersama dengan penyebabnya atau illahnya. Ada atau tidak ada. Kalau ada sebabnya, maka ada hukumnya. Kalau ndak ada sebabnya, maka hilang hukumnya. Ah, itu mukasuiknyo. Jadi, misalnyo, haramnyo karano ado penyebabnyo itu sapasusuan. Sapasusuan tadi. Ah, kini nan penyebab sapasusuan urang sasuku ndak ado doh. Iyo, kini mah urang. Mana jarang bana kini urang nan jadi dunsanak sapasusuan. Ah, sajauah iko, Sutan, ah, baru duo, ko lah bara baleh tahun ambo di kampuang ko, dari 2006, 2004 ambo pulang dari Jakarta ko. Sampai kini baru duo nan ambo tahu nan sapasusuan barunyo ko. Di tampek Buya? Ndak, di Solok ko lah, di gitu. Solok ko. Ha, tu ah. Dek saking langkanyo urang dunsanak sapasusuan. Yo, jadi, karano penyebab haramnyo menikah dengan urang sasuku, yaitu sapasusuan ko alah hilang, mako hilang pula haramnyo. Yo. Ha, itu mukasuik kaidah tadi. Jaleh dek Sutan mah, Buya, kalau cuitu jaleh. Tapi nan kecek mamak ambo ndak cuitu tadi caritonyo doh. Iyo. Banyak, banyak masalah. Dari larang tadi tu. Iyo, dia kan itu. Nyo bakecek urang juo mah, Buya. Ya. Ilmu kaponakan ko kan turun dari mamak. Ah, mamak ko, bakecek Buya tadi rupo lah disuruakan pulo ilmu ko. Nyo baitu mah. Kalau sesuatu ko lah berjalan sekian lamonyo, nyo biasonyo nan aslinyo lah ndak tahu awak lai tu. Ambo ya, ya, samo bitu ah. Kalau suatu lah ndak diajan, ndak dijelaskan, bekonyo hilang hakikat aslinyo tu. Karano urang generasi sasudahnyo ko mangiro-ngiro lai. Ah, kecek mamak, "Wah, haram nikah sasuku lah." Iyo. Padahal nyo ado sababnyo. Ado sababnyo. Nah, harusnyo sabab itu diagiah tahu. Baa kok kami haramkan nikah sasuku? Karano dahulu tu banyak dunsanak sapasusuan dalam sasuku tu. Iyo. Mako, supayo tahindar, jan sampai tajadi manikah jo dunsanak sapasusuan. Dan hukum ko, hukum agamo ko. Ya, agamo tadi hukumnyo. Dilarang manikah sasuku. Kini, nan dunsanak sapasusuan ko lah buliah kato langka. Apo lai nyo sasuku, nyin 100 kilo kampuangnyo dari kampuang awak. Ah, ndak basuo nyo sasuku samo. Kok dicontoh ajo lah, Buya. Nan surang di Bukittinggi, nan surang di Pasisia. Ha, tu ah, bara jauah tu. Ah, bara ka jauahnyo. Kalau itu lo dibahas sasuku, Fatimah jo Ali tu sasuku tu. Ah, kok kalau di situ lah tatangkok di Sutan, Buya. Ah, cuman kan iko masalah deh, Buya. Kan iko jo nan dipatahankan di mamak ambo ko ah. Ya. Ndak, memang tak ado urang lain lai. Ya. Ah, memang tak ado urang lain lai. Manga kok itu jo nan anu, ha, kan tu. Itu yo ndak buliah tu doh. Karano kalau itu tu untuk menghalangi syariat, yo ndak buliah tu. Artinyo mukasuik ndak buliah awak kecek antah ka itu doh. Kalau memang itu nionyo dan halal menurut agamo awak, ndak ado masalah. Ah, tu. Tu. Lah lapang ati Sutan, Buya. Ah, tu, jadi, daripado nan Sutan suko iko lapeh ka urang, ah, bialah Sutan. Jadi, Buya jadi saksi bisuak, ah. Ah, jadi lah lapang ati Sutan ko, Buya. Jadi, untuang-untuang dunsanak-dunsanak Sutan, kok kawan-kawan Sutan nan di lua, kok ado lo nan kasus jo Sutan kini ko, ah, jan takuik lo lai. Iya, iya. Nah, nan yo mudah-mudahan mamak ambo kan ndak surang ko lo doh, Buya. Ah, untuang-untuang mamak ambo nan di rantau, ah, mandanga lah kaji Buya ko ndaknyo. Jadi, yo adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah ko, yo sabana langkang dek urang Minang ko. Ah, betul, betul. Nah, tapi jan awak dek adat Minang, tapi tasalah mangamalkan. Nah, itu tugas awak tu. Nah, ya, tugas Buya lah, tugas, ya, tugas awak basamo lah. Oh, gitu. Ya, awak sampaikan, ya. Dan semoga Allah memberi kaum awak ko hidayah. Amin, ya, sabana sesuai adat basandi syarak tadi, syarak basandi Kitabullah tadi tu. Iya. Ya. Jadi, kan lah batamu dek Mamak tu ah. Kini ko wak di muko Buya bana ko mah, Mak. Ha, dan alhamdulillah Buya tadi baiak nikah baradiak kakak ayah ambo tadi, lah dicaliak pedomannyo di Al-Quran, dek Buya ndak batamu doh, Mak. Ado tujuah nan liau sabuikan tadi ndak masuak tu doh. Ndak masuak tu doh. Ha, lah sanang ati Sutan. Nan kaduo, kok nikah sasuku pun bagai, lah liau bahas juo tadi. Kalau ado sebabnyo, ado hukumnyo. Ado hukumnyo. Kalau ilang sebabnyo, ilang hukumnyo tu. Kembali ke hukum asalnyo. Iyo. Ah, itu. Jadi tarakhir mintak Sutan yo baitu tu nyo lai, Buya. Ya. Mamak ambo ko magiah, namonyo, jalan paluruih lah dek keluarga ambo gitu, Buya. Yo, sebenarnyo sadonyo Sutan, awak, beliau ko gai, dan yang lain-lain, orang-orang Minang, kaum muslimin lah ya. Jan sampai tabaliak awak menyikapi. Karano iko hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Iyo, awak ko pasti kembali pada Allah. Ya. Ado sikap tabaliak nan ambo paratikan. Kalau ado urang sasuku manikah, nyo dikucilkan dari kampuangnyo, kai. Kadang kok kabaliak nyo harus bayia sakian ratuih juta, kai. Ko dapek kaba ambo ko, ah. Padahal nikahnyo sah ko, secara agamo. Ah, baa kok urang ko yang diambek gitu, ah. Padahal halal pernikahannyo ko. Nah, itu salah satu. Tapi urang bazina bapadian se ko, ah. Ko mah ngecek Sutan nan sadiah awak dinyo ko, ah. Iyo, batua, batua, Buya. Bahkan malenggang se nyo di kampuang tu bagitu, ah. Ah, aman se. Aman se. Iko nan salah awak. Harusnyo awak bagak lo. Awak bagak mamberang nan urang salah ko. Ya, mahukumnyo. Nah, urang nan bana jan diberangan. Iyo, iyo. Ko tabaliak, ya? Ndak tabaliak kaji ko, ko. Kalau lah takah itu, awak lah maundang murka Allah Subhanahu Wa Taala. Iyo. Ya, kalau Sutan badoa sajo nyo lai, Buya, mudah-mudahan kaji nan Buya sampaian ko tadanga dek mamak-mamak ambo, tadanga dek masarakaik kito ko, Buya. Amin. Jadi, kok nyampang tasalah awak salamo iko, ambo tadanga kecek adat awak juo, Buya. Kok tasasek awak di ujuang jalan, baliak ka pangka jalan. Batua, batua. Tadi baa caritonyo mangko diharamkan kawin sasuku di Minang, ah, itulah pangka sababnyo tadi, ya. Ya, batua. Ah, dan Buya lah manjalehan pulo bahwa hukum itu adonyo katiko ado asbabnyo. Yo. Nah, kini asbabnyo tu ndak ado lai, mako tantu hukumnyo ilang juo. Ah, batua. Nah, jadi kalah samo jaleh, Buya. Deh, acok-acok juo lah, Buya, agiah panarangan mamak ambo ko, Buya. Jadi, kok datanglah ka rumah gadang kami, bagai agiah-agiah juo lah pencerahan agamo ko. Yo, kalau indak tu salah taruih juo awak, Buya. Ha, nah, jaleh ko bisuak maningga mamak ambo ko, tu ambo lo jadi datuak lai. Ha, tantulah ilmu nan salah ko pulo nan tanun, sampai lo ka nan bawah-bawah ambo. Itulah jadi tugas awak untuak malurian tu. Makonyo awak ko wajib baraja ilmu agamo. Iyo, batua. Nah, inyo padoman iduik awak. Iyo. Makasih banyak, Buya. Samo-samo, samo-samo, Sutan. Lah sanang ati Sutan, Buya. Iyo, iyo. Iko, yo, Sutan yo basyukur bana, mamak dan mak, untuang-untuang lai lo tabukak kaji dek Buya tadi, ya. Ambo ini, anu kan, ya. Alah, makasih. Insyaallah, iyolah, Buya. Insyaallah. Alhamdulillah. Itu Buya manuntun. Iyolah, makasih banyak. Makasih, Buya. Iyo, samo-samo. Iyolah. Iyolah, samo ambo pai lu leh. Iyolah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Min, Min, Min. Oh, itu.